Riwayat ini, hadirin yang dimuliakan, ada seorang yang bermimpi nasaba malasai indo anakna. Ya, malasai kasi indo anakna. Parah penyakitnya. Sehingga dia bermimpi ketemu salah seorang guru, salah seorang guru, millaui tangnga'na, makkadai, "Pada je ko melo ni labo iye indo anakku, he." Ilalang nippiro, pada ko melo ni labo. Gangkanna ipagguru. Nah, ipagguru iyaro. Tapi nasaba de'ne napalai wattunna ipagguru ko dalam mimpi, akhirnya dia bertemu, nemui langsung guru itu. Ya, natemui. Makkada, "Tabe, gurutta, engka mimpiku tadi malam seperti ini. Istri saya dalam keadaan sakit keras, dalam keadaan sakit keras. Idi wita gurutta lau tanai." Makkada, "Tapagguruka." Apa yang disampaikan gurutta iyaro, makkada, "Bah, engka memang tembus iro." Kenapa bisa seperti ini? Karena yang keluar bukan ruhul hayati, tapi yang keluar adalah ruhul yaksah. Kega ruhul hayati, itallai ruhul hayati, yaitu ruh mappatuo pole ri Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna massu iye, na de'na natama, ibacanni tauwe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ko iyaro massu. Tapi ketika ruhul yaksah yang keluar, ina ritalla biasa nakkada tauwe sukma. Iyana siruntu biasa to paritata, makkada siruntu ka yanu. Kenroki siruntu, biasa tu ko engka tau kita, kenro ko pasika siruntu, tapessa iye ulutta he. Kenro pasika siruntu iye, kenro pasika siruntu. De nakkata siruntu secara lahiran, tidak pernah. Tidak pernah kita bertemu secara lahiriah, tapi kita bertemu secara batin. Kita sering mendengarkan, baik pole ko alena tu malebbitta protokol e, makkotoparo ulamata, panritata, ustaz, makkadai primulanna, pammulanna bicaranna makkada, jamaah yang dimuliakan dan dirahmati. Inilah kata-kata yang dua ini sebenarnya sangat mengandung arti yang begitu dalam. Dimuliakan dan dirahmati. Itallai dimuliakan, ipurio ri Puang Allah Ta'ala, kemudian rahmati, pammase simatana Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya siapa yang dimuliakan? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walaqad karramna bani Adama." Saya muliakan anak cucu Adam, upakalebbi anak appona Adam. Maka siapakah yang dimuliakan di sini, hadirin yang dimuliakan, bukan karena bentuk tubuh kita. Narekko bentuk tubuh melo nita Puang Allah Ta'ala, masessani paccerama, iya tona mapanci, iya tona maponco. Ya. Mancung ke dalam. Iya. Tapi ternyata nakaji anre gurutta ri panritata, hadirin yang dimuliakan, siapakah yang sebenarnya orang yang dimuliakan di sisi Allah? Ternyata orang yang dimuliakan di sisi Allah, iyanaritu dalam dia sudah mempunyai sadar dalam kesadaran. Biasa ni peletturan ini, magaga ulangi pengen cedde. Iya. Nasadarini alena makkeda, iyaro iya ataka pole ri Puang Allah Ta'ala, iyaro iya gau'na, sifa'na, sifa af'alna ka Puang Allah Ta'ala. Sehingga iya tallai ata, hadirin yang dimuliakan Allah. Abadan ya'bud wa rabbun yu'bad, mesti ipaham madecengngi makkeda narekko irissenni aleta mata akkeda ata, berarti kewajiban kita adalah menyembah. Appakatuna ale lao ri Puang Allah Ta'ala, menyembah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ata massompa, mesti Puangnge risompa. Iyana riaseng makkeda, abadan ya'bud wa rabbun yu'bad. Hadirin yang dimuliakan Allah. Maka saya yakin dan percaya, insya Allah, idi maneng. Ya. Baik yang tidak sempat, baik yang menonton secara online, insya Allah. Iya. Engka maneng motu kesadaran nawerengngi Puang Allah Ta'ala, kesadaran sendiri. Iyaro kesadaran jati diri asenna. Iya. Narekko engka mettoni iyaro ilalenna atitta makkada, iya ataka pole ri Puang Allah Ta'ala, bukan sekedar dengan bahasa, tania makkada lilata mi bawang puada makkada iya ataka pole ri Puang Allah Ta'ala, tapi mannessa atae, iyatu narekko igaukangngi nasaba lanro ale. Magi nasaba makkadai tapanrita pattasufu'e, sebelum na iyarega sebelum engkai ipancaji. Iya. Ketika sumpah janji ini diambil, ya, jiwa kita mau diambil janjinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebentar kita akan lanjutkan ini secara mendalam. Ya. Maka tentu ada namanya perjanjian antara tubuh kasar dengan tubuh halus. Ya, alusutta nyawata. Jiwa kita ini. Nasaba magi, hadirin yang dimuliakan Allah. Kenapa? Karena ini adalah tanggung jawab kita. Engkangatta ri lebo'na iya tongatta lino. Jadi inilah yang dimaksud alam haya, alam nyata, sehingga engkai italla iya tubuh kossara'e mancaji pabbukkui ri tubuh alusutta. Gangkanna aga naseng tubuh alusu'e, hadirin yang dimuliakan. Iya missengngi Puangnge, iya missengngi Puangnge, iko gaukangngi. Jadi paringerrang asenna ero. Alusutta maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba nisseng Puanna, kemudian pekko carata maringerrang mesti igaukangngi nasaba engkani okko alam haya asenna, alam mannessa. Jadi de'na nacocok paringerrang bawang ipake massempajang. Iya, de'na nacocok. Magai? Karena ini ada tubuh kasar kita dan akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah narekko de'na ikedoang nasaba lanro ale. Ya. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Maka semua akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang yang mempunyai sadar dalam kesadaran, mesti pemahamannya tentang ketuhanan, mesti pemahamannya tentang agama kita, maka dia akan melaksanakan lanro alena alusu'na maringerrang, lanro alena pigaui, hadir yang dimuliakan Allah. Itulah intinya. Jamaah yang dimuliakan. Selanjutnya, itallai pammase. Pammasena Puang Allah Ta'ala atau pada engka maneng hadir. Tentu insya Allah bahwa kita semua ini mempunyai kesibukan masing-masing. Tapi nasaba engkanganna pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga kita semua meninggalkan kesibukan dunia kita menuju kepada akhir. Bettuanna meloki lette, meloki lao okko ijamai jama-jama akhira'e pada-padanna iye wennie. Sehingga kita hadir di sini tanpa ada beban, bettuanna de'ga beban makkeda, "Ai, cappusi pangelli bensingnge, masoli bensingnge, siabbuki madi." Ini gaga makkoro. Kenapa seperti ini? Karena kita sudah mempunyai engkana pammasena pole ri Puang Allah Ta'ala. Ini pammase masoli allinna. Iya. De'ni ulle melli nasaba rupiah, tidak bisa. Iya. Tidak bisa kita bayar dengan rupiah itallai pammase. Pammase tonreki lebo'na tungatta lino, pammase tonreki esso wenni, pammase topa tu matu wedding tonreki lettu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ketika ajal akan menjemput nappa weddiki salama. Iya, nasaba biasa ipalettu pole ko gurutta makkeda itu tania tu sitonganna simata iyaro ibadata melo pattamaki suruga, tapi insya Allah pammasena mi Puang Allah Ta'ala. Cuma ketika kita melaksanakan ibadah, ini adalah bentuk perjanjian kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesti ditunaikan ibadata pada sempajang lima wattutta. Jamaah yang dimuliakan Allah. Magi na yaseng masoli tallai pammase. Iyanatu nappai makkeda anre gurutta, iyaro tallai pammasena Puang Allah Ta'ala de'na mappiniga. Niga sipuang melo yare pammase, mappinigi, nigi, nigi. Ada orang yang tidak tinggi sekolahnya, ada orang yang tidak punya pangkat dan jabatan, orang biasa-biasa saja, tapi engkangana pammasena Puang Allah Ta'ala, masya Allah, matinulu loko masiji e. Iya. Kenapa? Karena memang iya pammasena Puang Allah Ta'ala, sitonganna engka memanni nataro Puangnge, engka memanni nataro Puangnge, tinggal kita bagaimana supaya bisa italla bercahaya rega mompo iyaro pammasewe pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, coba kita buka sejarah. Dua tu amurena Nabitta, mannessa-nessa tau riwarekkenna Nabitta, Abu Talib dengan Abu Lahab, amure sisenna Nabitta. Tapi ternyata dia mati bukan mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Luar biasa pammasean. Jadi tajagai pammasewe. Dua amurena Nabitta, amure awarakkenna, massalissurengngi ambo'na Nabitta. Nisseng Abu Talib natonrengngi Nabitta, esso wenni nasibawang Nabitta. Esso wenni nasibawang, dan dia yakini bahwa ada kebenaran pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ternyata okko atinna de mettopi gaga pammasering Puang. Abu Lahab juga seperti itu. Jadi maka insya Allah kita mesti menjaga ini semua. Ijagai manengngi pammasena Puang Allah Ta'ala, hadirin yang dimuliakan. Manyameng tu matu. Narekko meloni lette lao ri alamul barzah, iyarega meloni cabu nyawae, gangkanna makkedana Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Ini sering kita bahasakan. Hadirin jamaah yang dimuliakan, maka insya Allah, pekko carana supaya iye pammasewe, iyarega kemuliaangnge engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala selalu kita menjaganya. Tentu kita berdasar kepada wettunna ammulangetta melo ipancaji, iyarega wettu ammulangetta mattarima itallai amanah pole ri Puang Allah Ta'ala, ri makkedanna Puangnge, "Alastu birabbikum?" Iyena warekkadanna Puang Allah Ta'ala ko idi mana ketika kita berada dalam alam rahim asenna. Iya. Kenapa dikatakan alam rahim? Karena onro simata Puang Allah Ta'ala mereki pammase wettu kulanna tampuna indo'ta rahim. Jadi sifatna Puang Allah Ta'ala engkai pusifa idi makkunraie. Rahim. Sifa akkamasena Puang Allah Ta'ala. Nah, di situlah kita berjanji di hadapan Allah, ri makkedanna Puang, "Alastu birabbikum?" Apakah engkau benar-benar akan mengakui bahwa saya ini Tuhanmu? Narekko mengakui makkeda iya Puangmu, narekko malasako matu, iya pappa disingiki. Tegere. Narekko engka kebutuhan-kebutuhatta, iya pa matu semua kebutuhanmu akan saya penuhi. Narekko engka kesalahanmu, kemudian ketika kamu memohon kepada saya, saya akan memaafkan kesalahanmu itu. Iya. Iyatu nabiasa tau makkeda engka aseng cerita anak lolo, tapi ya ditopa nangka waan makkeda. Ya. Yang jelasnya yang kita buka ini adalah alastu birabbikum. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah. Ketika kita sudah mendengarkan semua kata-kata, kalimat-kalimat firman-firman Allah itu, maka tappa matterru mani ibali makkeda, "Qalu bala syahidna." Siap. Ya, ko ya beri makkeda siap berarti, ya. Natarimani angakuatta Puang Allah Ta'ala makkedae. Hadirin yang dimuliakan, natarima angakuatta Puang Allah Ta'ala, maka iya atakku he. Karena sebenarnya ini tawaran, tania makkeda parenta paksaan, bukan. Tawarami pole ku Puang Allah Ta'ala, natawariki, wattutta de'pa nato nite tajanna lino, natawariki Puang Allah Ta'ala. Ya, natawariki asenna. Kita ditawari ini, kenapa? Untuk menanggung amanah ini, karena amanah ini bukan persoalan kecil, ini persoalan besar. Sehingga Allah menawari kita, apakah kamu sanggup? Nah, itu. Jadi, idi maneng ye, baik tau mabbicarai makkotoparo maringkalingai, pura, berarti purani itarima iya amanah pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, mesti kita tunaikan. Iyaro de'pa de melo tarima amanah pole ri Puang Allah Ta'ala, mate memanni la tampu'na indo'na nappa massu, engka to massui pole ri tampu'na indo'na nappa mate. Itu tidak mampu menerima amanah. Jadi kita semua ini sudah menerima amanah ini, maka mesti kita tunaikan. Yang tunappai, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Maka semua ini akan menjadi saksi di hadapan Allah dan dimintai pertanggungjawabannya di hadapan Allah. Magi? Nasaba itarima madecengi. Nah, cuma iyani engkai melo ipaham mate, hadirin yang dimuliakan, sini tomatoakku makkada, magi iyo Puangnge menggunakan kata-kata Robbi. Iya. Alastu bi Rabbikum. Namega mo aseng marajana Puangnge yang tertulis itu 99. Magi na iye Robbi napake Puangnge. Alastu bi Rabbikum. Iya. Ternyata ada rahasia di dalamnya. Rob ini dia asal katanya dari Rob rububiyah. Iya. Rabb ini asal kata ada rububiyah. Iya. Kega asal rububiyah? Iya, sange rububiyah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memenuhi semua kebutuhan makhluknya. Kuasa. Iya. Makuasa naseng tomatoa riolota. Absolut, tidak terbatas. Nah, iyanaro nangero makkeda, narekko malasai tauwe napadisingi, narekko kurangi tauwe nawerengngi napalebbi, kemudian narekko bengngi tauwe napamaccai, inilah yang dimaksud dengan rububiyah, tanpa batas, tidak terbatas rububiyah. Iyanatu nappai narekko millau doakki, mesti makkedaki, "Ya Rob," e Puang bahasa Ogina. Iyaro hikmana nakandulanna. Jadi, iyako makkeda mokki, "Ya Rob," e Puang, berarti mannessani makkeda Puang Allah Ta'ala yonroi mangillau. Nasa iyanatu nappai makkeda kata-kata Rob di situ. Rububiyah asalna, dia mampu memberikan, tapi dia mampu memberikan, orang lain tidak mampu. Iya. Contoh si melo warekki, hadirin yang dimuliakan Allah. Iyako engka to melo manre bale, to melo manre bale, mbok, makka jolo, jolo nasenna, tolo majjala ko pangempangnge, berarti ini bukan rububiyah asenna. Ini terbatas. Nappai melo lao majjala, engkapa matu nala, nappa engka wedding dipaserra-serra, engka to wedding lai nasu-nasu, engka to na wedding lai jenno-jenno. Ini namanya murabbi. Ya, murabbi asenna iye. Terbatas, murabbi. Hadirin yang dimuliakan. Jadi ini perlu kita benar. Supaya magai, supaya kita selalu senantiasa dalam keyakinan kita bahwa tidak ada yang akan mampu memberikan kecuali Allah. Tidak ada yang mampu, yang akan, apa nama, tidak ada yang mampu untuk memberikan satu mudarat kecuali pole maneng ri Puangnge. Ya, inilah rububiyah, bedanya dengan Rob, murabbi. Rububiyah ini tidak terbatas, kemudian Robbi ini terbatas, termasuk idina atai Rabbi, murabbi asenna. Iya. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah, ya Rob, ini perlu juga kita sampaikan, ya Rob, e Puang. Berarti mappasanreki okko Puang Allah Ta'ala, e Puang, ya Rob, taillauni. Tapi ko engka tau makkada, cobanna engka bale okko ye, maloppo-loppo nale mengnge. Berarti de'pa nappasanre asenna iyaro, de'pa nappasanre. Akkada mokki, e Puang. Tapugangkang kasi bale okko barananna iye mata mengnge. Iya ko makkada, cobanna engka bale okko pasti manre lunraka, berarti de'pa nappasanre asenna iyaro. Tegere, de'pa nappasanre. Cobanna engka pangelli lalo okko. Cobanna engka pangelli lalo. Weddinni tarala ya gagakku. Berarti de'pa nappasanre asenna iyaro. Illau mokki jolo ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba anu tamai akkalenna nawerengngi Puang Allah Ta'ala, anu de'na tama akkalengngi nawereng tokki Puang Allah Ta'ala. Karena dia adalah rububiyah asenna. Coba kolingaki, anu de' lagi natama akkaleng nawerekki Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko tama memanni okko akkaletta. Nah, ini yang perlu garis bawahi sini, jamaah yang dimuliakan Allah. Jamaah yang dimuliakan. Nah, selanjutnya, oleh karena itu perlu, penting sekali kita ini untuk memahami yang namanya rububiyah ini. Iya. Nah. Cuma engkami proses, ya, engkami proses yang mesti kita lewati. Pada-padanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina. Beliau adalah kekasih Allah, suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Tapi diperintahkan untuk apa? Diperintahkan untuk hijrah dari Mekah ke Madinah. Nasaba ai de'na naulle mattarima deceng tau ko Mekah wettuero, jadi diparintangi. Sehingga Rasulullah ini berhijrah, tapi leppangi jolo makkali cubbu ko Goae. Leppangi jolo makkali cubbu, iya ko akkalengnge te. Narekko akkaleng melo ipake, naillomi je ba Puang Nabitta makkada, "E Puang, paluttuka." Tempona mappara mammirajae makkada ada kendaraan buruk napake. Puang, paluttu bawanna je battuanna, idi mani bawa akuasangakku, Puang, he. Aja sikasiwang rasa-rasa. Tapi ternyata tidak, hadirin yang dimuliakan. Magi na de', nasaba Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menginginkan ibrah, pembelajaran lao ku idi umma'na, makkeda Nabitta, motu iya tau matokka. Motu iya tau matokka. Isangnge tau berarti ada ikhtiar, ada usaha, dan ada doa kepada Allah. Iya ko caupu'ni pakkulleangnge, nappaki makkada, "Fatawakkaltu 'alallah." Aja gammana monromi bawang bolae. Iya, iyaseng makkada macca Puangnge, de' je nama Puang Allah Ta'ala. De' na mancaji Puang benneng de' na macca. Iya. Ini biasa orang salah pahami. Biasa orang salah pahami. Nasemmi alena tawakal padahal makkuttunu. Bahaya. Makkeda iya patawakal ka ku Puang Allah Ta'ala, tapi dilihat daripada kenyataannya, makuttumi pale naseng patawakal, akkaresomokki jolo, nainappa patawakal, iserahkangngi hasilna lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini yang dimaksud dengan tawakal kepada Allah. Jamaah yang dimuliakan. Nah, inilah ibrah pembelajaran nawarekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dia cawe-cawe bersembunyi, iwarengngi, itiwireng kasi anre? Iya. Nanti ketika sudah tertidur semua kafir Quraisy, nappa jokkasi loko Madinah. Kenapa tidak langsung makkeda, langsung bawanni je, palettu bawanni lokoro? Nah, inilah pembelajaran lao kepada idi maneng, termasuk idi umma'na Nabitta, makkeda mesti ada usaha kita, engka doa, baru kita tawakal kepada Allah. De'na gaga laleng, de'na pada aga senna, tidak ada lagi jalan keluar yang kita, pura maneng yola lalengnge, de'na mettona gaga laleng, nappaki. Nappai napakkiguna Nabitta kenabiannya atau kerasulannya. Pada-padanna engkani kafir Quraisy e, melo celle, melo mpunoi Nabitta, tapi ternyata Allah menurunkan pertolongan kepada hambanya, yaitu melalui dengan laba-laba. We, natutuki iyaro goaero laba-laba e, cellengi kafir e, makkedai, "De' gaga tau ilalengi." Inilah pertolongan Allah. Iya, iyana patturunna Puang Allah Ta'ala. Yang penting yakin mukki, iya tonnangi makkeda rububiyah. Maka ketika keyakinan kita ini, maka insya Allah pasti ada pertolongan Allah di mana pun kita berada, dalam kondisi apa pun, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting insya Allah kita yakin, keyakinatta tanniaki makkeda yakin mabbawang. De', bukan itu. Tapi keyakinan ini bukan hanya tinggal di mulut, keyakinan ini bukan hanya tinggal di hati, tapi keyakinan mesti dipadukan. Iya, ipaddupai kega ero, termasuk ri lalenna assompangetta lao ri Puang Allah Ta'ala, dilakukan oleh tubuh kita ini, termasuk itu. Narekko de'na ijama nasaba tubuh kossara'ta, berarti yassakkarangngi linota, yassakkarangngi tubuh kossara'ta asenna. Iya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Oleh karena itu, kata-kata Rabb ini, ya, ku bahasa Bogina, Puang. Mesti kita harus terapkan, hadirin yang dimuliakan, di mana pun kita berada. Walau dari apa pun kiat, siapa pun kita, bagaimanapun keadaan kita, matanre pangkatta, makanre jabatatta, ya Rabb, Puang, tatulunga kasi, karena orang tidak mampu menolong dirinya sendiri. Kenapa kita mau, apa, memohon pertolongan kepada orang lain, sementara dirinya dia tidak mampu menolong dirinya sendiri? Okkomi Puangnge, nappa tu makkada, Puang, ya Allah, ya Rabb. Iya. Puangnge pa matu natarimani Puang Allah Ta'ala parodongatta, nasaba iyako yollini makkada, ya Rabb, mesti iyaro punna asengnge sawe'i. De'na mappada yolli misalnya tollika, tapi laingngi asa teteppu, lalo-lalo bawang matu. Nasaba de' wissengngi aleku makkada iya tolli. Contona ibaratna, tapi mapaccingi Puang Allah Ta'ala pole ko akkele barakangnge. Iya. Nah. Jadi mesti narekko makkada, "Ya Allah, ya Rabb." Mesti insya Allah, Puangnge na iye. Iya. Puangnge na punna asengnge na iye Rabb e engka berlaku di dalamnya. Maka ketika kita memohon dengan sepenuh hati kepada Allah, apa pun persoalan kita, iya, ipakkoni siapa pun kita, nah, maka insya Allah, hadirin yang dimuliakan, Allah akan menunaikan, "Ud'uni astajib lakum." De'na mabbelle iye werakkadae. Iya, illauki, warekki naseng Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan. Nah, inilah Apa yang perlu kita teladani? Mesti kita memahami bahwa kekuatan Allah tanpa batas, hadirin. Aja' mi na coba-coba. Jangan terus coba-coba, taru coba-coba. De' je tu wedding maccoba-coba bicara Fuakki. De' na wedding ki maccoba-coba ko mabbicara Fuangngi, mabbicara keyakinan tauwe. Makanya ada sedikit oleh-oleh. Iya. Sedikit oleh-oleh yang disampaikan oleh salah satu guru kita. Yang mau puasanya. Riwayat ini, hadirin yang dimuliakan, ada seorang yang bermimpi nasaba malasai indo anakna. Ya, malasai kasi indo anakna. Parah penyakitnya. Sehingga dia bermimpi ketemu salah seorang guru, salah seorang guru, millaui tangnga'na, makkadai, "Pada je ko melo nilabe iye indo anakku, he." Ilalang nippiro, pada ko melo nilabe. Gangkanna ipagguru. Ipagguru iyaro. Tapi nasaba de'ne napalai wattunna ipagguru ko dalam mimpi, akhirnya dia bertemu, menemui langsung guru itu. Ya, natemui. Makkada, "Tabe, gurutta, engka mimpiku tadi malam seperti ini. Istri saya dalam keadaan sakit keras." Ya, dalam keadaan sakit keras. Idi uwita gurutta lau tanai. Makkada, "Tapagguruka." Apa yang disampaikan gurutta iyaro makkada, "Bah, engka memang tembus iro." Kenapa bisa seperti ini? Karena yang keluar bukan ruhul hayati, tapi yang keluar adalah ruhul yaksa. Kega ruhul hayati, itallai ruhul hayati, yaitu ruh mappatuo pole ri Puang Allah Ta'ala. Uppanna-uppanna massu iye, na de'na natama, ibacanni tauwe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ko iyaro massu. Tapi ketika ruhul yaksah yang keluar, ina ritalla biasa nakkada tauwe sukma. Iyana siruntu biasa to parritata, makkada siruntu ka yanu. Kenroki siruntu, biasa tu ko engka tau tita, kenro ko pasika siruntu, tapessa iye ulutta he. Kenro pasika siruntu iye, kenro pasika siruntu. De nakkada siruntu secara lahiran, tidak pernah. Tidak pernah kita bertemu secara lahiriah, tapi kita bertemu secara batiniah. Iya, tallai ruhul yaksah asenna. Iyana sifat bicara. Yang tu nappai perlu napagguruki nabitta, aja nakkeki setangnge. Nakke setangnge iyaro suru aga senna, ruhul sukmata rosanna, ruhul yaksata. Sehingga yako nalani iblis, nalani jingnge, napattamamo konroanna tapi makkujang-janganni. Iye, lainni lipau, laittoni puada tuli padani tau mammekko e bawa dena melo manre tuli mitau ko. Iyena, magi nasaba dia dipegang dalam kendali jin itu sendiri. Iyantu nappai napagguruki nabitta. Sebelum kita tidur, membaca kalimat Qul Allahu Ahad atau Qul Al-Ikhlas tiga kali, Qul A'udzu Birabbil Falaq satu kali, Qul A'udzu Birabbin Nas satu kali, Ayatul Kursi tiga kali. Iye, napagguruki tu. Nah, natambaini gurutta makkeda Ayatul Kursi tiga kali. Kenapa? Ayatul Kursi yang pertama untuk keselamatan kita, Ayatul Kursi yang kedua untuk keselamatan keluarga kita, Ayatul Kursi yang ketiga untuk keselamatan harta kita yang diamanahkan oleh Allah. Iya. Iya. Tapi biasa ibawa, tappa langsung mani bawa maka cakkaruddu kan tappa langsung bawa. Bora-bora ni ko, bora-bora. Pa engka moi konroanna, liwa pusatna bora-bora, engka moi konroanna. Makkeda mako, makkeda nalellung asu, kan iya asu lelluki nangka moki matinro. Iya ma, oh ternyata inilah ruhul yaksah yang akan dikendalikan oleh makhluk-makhluk gaib. Iya, kanja'na agamata, napaltuang mali. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, iya. Nah, iyanaro nangiro perlu kita pengendalian diri asenna. Bagaimana supaya kita ini tetap melakukan sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, laiwerrungi nangi iyaro pala limae, nappa isapui maneng ko watakkaleta, insya Allah napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nasaba Nabitta pagguruki untuk penanganan diri asenna pole ko makhluk gaib. Tapi kegai tapake, engka tu makkada, iyaro engkae de nangka nagessai sanro. Ai, kata. Kega ko watakkae nangka nagessai sanro pi manakta atau tomatoatta. Iyanaro napake Nabitta ro, makkedai mappaddua si ye, ustaz si ye. Biasa tu engka makkoro makkeda ko de nisseng mappaddua si. Biasa manammo iyaro, ini apa namanya, irisseng manammo je, magi medene. Magi medene pa, nasaba depi gaga. Tau podakki pada anu isseng manammo. Maka tu watang iyaro ustaz, mo alipu. Ye, mo alipu, narekko de metto naisseng, mawatang mattoi teppu. Iyanaro napake Nabitta nai. Jadi ada yang mengatakan bahwa iyaro itallae anu de'na gangka nagessai sanroe, iyanaro nappase'ta. Napas yang kita gunakan. Okko alliri, siddi allirinna, pitu talonganna. Siddi alliri, pitu talonganna, iyana alliripi. Talonganna iyana dua, to cili mata, hidung, kemudian mulut. Iyanaro pitu. Marellu maneng ijagai ro? Perlu maneng ijagai. Iya. Perlu maneng ijagai. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang terakhir, nasaba mawattu laddani. Iya. Yang terakhir tadi, ceddeni wallupai nangi, iyaro intina pagguruangngi, ceddeni wallupai. Na deceng na pabbanna nalemukki paringerra Fuangnge. Jadi, makkeda ro nangi gurutta, bacai. Anta Rabbi la ilaha illallah, wa Rabbul arsyil azim, wa Rabbu ala kulli hal, wa Rabbu kul huwallahu, wa Rabbullahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, mustaghisina, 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 agisni, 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 okka tellu, nainappaki.